stori am grŵp o fechgyn sy'n gwario ei amser nhw yr haf yn chwarae mewn parc. A mae rhywbeth yn digwydd un ohonyn nhw sy'n newid trywydd i phlentyndod nhw. A mae'n ddrama, mae'n ddrama wych, ond hefyd beth sy'n ategu at y ddrama yw'r holl pethau corfforol mae'r actorion yn wneud sy'n delio gyda plentyndod. I'w chwarae rhan Rhys, y sioe Bili'n Bwrw'r Bronco. Mae'n gymeriad fewr treithydd yn y sioe. Mae fe'n dweud basically beth sy'n dilyn y sioe a'i go fe o'r digwyddiadau sy'n yw'r asgwrn cefn y sioe mewn ffordd. Mae Rhys yn fachgen cyfeillgar digon clen, a fe yw'r un call o'r grŵp, fi'n meddwl, mas o'r criw o foes. Fe yw'r un sy'n wastad yn, mae cydwybod gyda fe sy'n wastad yn dweud, na dylwn ni ddim wneud hyn, dylwn ni wneud llall. A gyda digwyddiadau'r sioe, mae fe'n edrych nôl ar ei blentyndod a mae'r sioe yn trin a thrafod siwt mae rhywun yn llwyddo i ddygymod gyda digwyddiadau erchyll sy'n digwydd mewn plentyndod, a wedyn yn gorfod sy'n mae hwnna'n effeithio bywyd chi wedyn lawr y lein pan i chi'n 25 yn 30 yn edrych nôl ar beth y gwyddoedd i chi, felly dyna beth yw'r rôl Rhys. Yn gyffredinol mae'r sioe yn gorfforol iawn. Mae'n bwysig i actor, dwi'n meddwl, gadw rhyw fath o lefel o ffitrwydd, ond mae'r sioe yma wedi gorfodi ni gyd. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi paratoi ymlaen llaw cyn dechrau ymarfer, ond mae'r sioe ei hun yn gorfforol iawn, felly da ni'n eitha ffit erbyn hyn, dwi'n meddwl. Wel, Bronco yw, yn dechnegol, ti'n sefyll ar y swing ac yn rhoi un trod tu ôl i'r swing, a pan ti'n cael digon o uchder, ti'n flico'r swing dros y bar, felly ti'n tynnu lawr ar dy ddwylo ac yn cicio'r set. O fel ni wedi gweld, mae'r haf yma wedi bod yn ofnadw, a dyn ni yn gobeithio bod ni'n cael tywydd braf ar gyfer hon, herwydd bod e tu allan a mae'r gynulleidfa'n dod i parc yng nghanol i tre nhw i weld cynhyrchiad. A mae'n mynd o gwmpas Cymru gyfan, ond beth sy'n arbennig am hon ac o ran ffordd ni wedi trefnu yw bod gyda ni llefydd theatr agos, cyfagos. Felly os yw yn glawio, fi'n siŵr bydd e ddim, ond os yw yn glawio ym mis Awst, mae yna le i ni wneud y ddrama.